Bello questo super Aquatrek con piscine, tuffi e tutto alla grande. Il rientro un po' faticoso. A sa prossima. Bye.